mloog. Kuv nyeem qhov no tso peb mam li kawm. Mathais tshooj 25, kuv yuav nyeem ntawm nqe 14 mus tag nrho rau ntawm uas nqe 30, mas nws ntev loo tab sis mas nej yuav twb zoo mloog. Ntuj ceeb tsheej piv ib yam li ib tug txiv neej yuav mus rau lwm lub teb chaws. Nws hu nws cov tub txib los, thiab kom lawv saib nws tej vaj tse thiab tej qhov txhia chaw. Nws muab 50 choj nyiaj rau ib tug, 20 choj rau ib tug, thiab 10 choj rau ib tug, raws li lawv muaj tswv yim coj mus ua lag ua luam. Ces nws txawm mus lawm. Tus tub txib uas tau 50 choj tam sim ntawd nws txawm coj mus ua luam thiab nws tsam 50 choj ntxiv. Tus tub txib uas tau 20 choj kuj coj mus ua luam tsam 20 choj ntxiv. Tab sis tus tub txib uas tau 10 choj, nws txawm muab nws tus tswv cov nyiaj coj mus faus av tseg. Tom qab ntawd ntev loo, cov tub txib ntawd tus tswv rov qab los txheeb saib lawv ib leeg tsam pes tsawg choj. Tus tub txib uas tau 50 choj txawm nqa 50 choj los nws uas tsam ntawd los hais tias, Tus tswv, koj muab 50 choj rau kuv, koj saib kuv tsam 50 choj thiab. Tus tswv hais tias, Zoo heev, koj yog tus tub txib uas zoo thiab ncaj ncees. Tej yam me me uas koj saib, koj ua ncaj, kuv yuav tso koj ua tus saib yam uas loj. Koj cia li los nrog kuv nyob kaj siab lug. Tus tub txib uas tau 20 choj txawm los hais tias, Tus tswv, koj muab 20 choj rau kuv, koj saib kuv tsam 20 choj thiab. Tus tswv hais tias, Zoo heev, koj yog tus tub txib uas zoo thiab ncaj ncees. Tej yam me me uas koj saib, koj ua ncaj, kuv yuav tsa koj ua tus saib yam uas loj. Koj cia li los nrog kuv nyob kaj siab lug. Tus tub txib uas tau 10 choj txawm los hais rau tus tswv hais tias, Tus tswv, kuv paub hais tias koj yog ib tug neeg tsiv heev. Koj ib txwm hlais tej uas tsis yog koj cog, thiab sau tej uas tsis yog koj tseb. Kuv ntshai, kuv thiaj coj koj cov nyiaj mus faus av tseg. Koj saib koj cov nyiaj nyob ntawm no. Tus tswv hais tias, Tus tub txib uas siab phem thiab tub nkeeg, koj twb paub hais tias kuv ib txwm hlais tej uas tsis yog kuv cog thiab sau tej uas tsis yog kuv tseb. Ua cas koj tsis muab kuv cov nyiaj mus tso rau hauv txhab nyiaj, thaum kuv rov los, kuv thiaj yuav tau kuv cov nyiaj thiab cov paj ntxiv? Nej cia li muab cov nyiaj ntawm nws coj mus ntxiv rau tus uas muaj 100 choj, rau qhov tus uas muaj lawm yuav muab ntxiv kom nws muaj nplua mias, tiam sis tus uas tsis muaj, txawm yog nws muaj me ntsis xwb los yuav muab ntawm nws mus. Cia li muab tus tub txib uas tsis tsim txiaj no pov rau sab nraud, qhov uas tsaus ntuj nti, nws yuav quaj tos hniav qawv qhov ntawd. Peb thov Vajtswv. Vajtswv, peb yuav kawm koj txoj lus hnub no tawm hauv Mathais tshooj 25 no. Thov Vajtswv ntuj koj Vaj Ntsuj Plig pab kuv hais kom to taub zoo rau sawv daws mloog, thiab thov Vaj Ntsuj Plig qhib sawv daws lub siab lub ntsws kom sawv daws to taub koj txoj lus, rau qhov koj txoj lus yog lus nyiaj lus kub, yog lus ntawm sab ntsuj plig. Es yog Vaj Ntsuj Plig tsis qhib peb lub siab ces peb to taub tsis zoo. Es thov Vajtswv ntuj koj pab peb lub sij hawm no, peb thiaj li taij thov koob hmoov ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe. Amees. Kuv loj hlob nyob rau Mees Cab, teb chaws Los Tsuas. Mas lub nroog Mees Cab lossis lub zos Mees Cab ntawd thaum yus tseem yau mas neeg tsawg tsawg xwb, peb nyob ntawd tau ntshe muaj plaub tsib rau peb Hmoob sib ntsauv li. Kuv ho mus ua tub rog, kuv ho mus nyob Looj Ceeb, kuv mus nyob Phav Kheb, neeg coob coob heev phav phav yim xwb, los yeej tsis muaj ib qho chaw rau peb Hmoob tug ua rau peb sib ntsauv. Muaj ntau zaus kuv xav hais tias puas yog peb Hmoob pluag es yuav ua ib lub tsev li ntawd xwb peb twb tsis muaj nyiaj ua. Tsis tseeb li ntawd, peb Hmoob cov muaj nyiaj yeej muaj nyiaj kawg li. Tiam sis mas yog ua cas peb tsis muaj peev xwm ua tau tej vaj tej tsev ntawd uas yog ib qho chaw peb sawv daws tug, peb sawv daws muaj chaw sib ntsauv. Ib qho ces vim peb sawv daws yog ib haiv neeg uas very self-centered, Xav dab tsi mas tsuas xav txog yus xwb, hais txog kuv xwb, tsuav kuv muaj, tsuav kuv zoo, tsuav kuv nplua nuj xwb, lwm leej lwm tus yuav zoo li cas los xij peem. Ces yog li no peb tsis sib koom li ntawd, peb tsis yog ib co neeg uas muaj lub siab dawb, tsis yog generous people, tab sis yog ib co neeg uas lus Askiv hais tias greedy, cov neeg uas ntshaw ntau rau yus tus kheej xwb. Ces peb thiaj li tsis kam yuav thoob the, peb thiaj nyiaj txiag tuaj es yeej tsis muab qhov ntawd rau peb. Kuv nyuam qhuav hnov ib tug hais tias lawv peb tug uas raug qhov Powerball ob peb as thiv tag ntawd muaj ib tug twb tuag lawm. Tau nyiaj ntau dhau mus yuav vaj yuav tsev zoo li zoo, mus haus dej haus cawv mus siv tshuaj ces twb tuag lawm. Rau qhov koj yeej tsis tsim nyog txais cov ntawd, koj qhov ability, koj lub peev xwm yeej ris tsis tau cov nyiaj ntawd, tus Tswv thiaj tsis muab rau koj. Koj lam raug Powerball ntshe twb tsis tau mus lav nyiaj haj thaiv yus twb tuag yus lawm. Because Vajtswv never intend yuav muab cov nyiaj ntawd rau yus. Vajtswv yeej paub tias koj lub peev xwm ris tsis tau tej nyiaj txiag no. Cia li txaus siab npaum li kuv muab rau koj xwb, yuav npaum li ntawd xwb, yog kuv li, kuv tsuas qiv rau koj siv thaum koj tseem ua neej nyob, uas koj muaj lub peev xwm siv li cas yog kuv muab npaum li ntawd. Qhov no yog qhov ib. Qhov ob, the money we receive should be put to work. Cov nyiaj uas peb tau txais